Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam, wa nawwara sudural mu'minina bil ma'rifati wal iman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa tabi'in wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqallahul azim. Al-Mukarramun, para tuan guru yang tiang muliakan, wabil khusus akhina Al-Mukarram Tuan Guru Haji Suparman Amin Ma'ruf, hafizahullah ta'ala. Al-Mukarramun, para asatiz, para guru yang tiang muliakan, adamakumus sihhata wal afiyah, dani-dani para pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan rahmatnya, hidayahnya kepada tiang pelungguh sami segenap jamaah. Mudah-mudahan tetap tekican sehat wal afiat. Mudah-mudahan tetap tican rezeki saq halal dan barakah, dan mudah-mudahan senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami mendapatkan syurga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Inggih, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tiada terhingga, begaq ngoneq entit tuah bedait kance pelungguh sami. Alhamdulillah, jelo mangkin niki tepedait dalam keadaan sehat wal afiat. Sengaq lueq separo niki tepedait laguq dalam keadaan meninggal dunia. Ngoneq dia bedait mare-mare tebaraq meninggal. Nah, maraq niki pelungguh sami, alhamdulillah. Nggih, laguq adeq taq ninggal masih taun taq keberatan niki. Oh, dia tahu. Nggih. Alhamdulillah, sa masih, mudah-mudahan nggih niki tande-tande hidayah, inayah, keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam kepada baginda junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sebuah riwayat, pengandike leq Deside Nabi, nggih, "Tsalatsatu a'malin la tuzanu yaumal qiyamati li'azamatiha." Telu macem amalan, pegawean saq ndeqn tetimbang. Kembe suruq ndeq tetimbang yaumal qiyamah, lemaq jelo Pahale ngaji tetimbang, saq kerengan ngaji beratan timbangan pahale. Saq uwan ngaji, uwan kecil, uwan kecengok, uwan telang, kedian paha, termasuk tiang. Pelungguh bilang Sabtu jalo aran pahale beriki nggih. Nah, maraq nike nggih. Saq ikhlas ngaji karena Allah, lueqan maun pahale. Senengan terimaq balesan Allah. Saq dateng-dateng ngan purun ngeraos doang kedian maun pahale. Nu tao make beratan? Ndeq tao. Nah, niki. Pahale pelungguh sami saq besedekah maraq niki, lueqan siq besedekah nggih maraq niki, sekarung lueqan pahale, segeresek jaq kedian pahale nggih. Nah, apalagi ndeq jauq malik, mele rebut, mele mauq pahale, hayam bema. Nggih. Nah, maraq nike, nah, jari, nggih. Lemaq tetimbang doang. Laguq telu amalan niki lamun araq leq tiang pelungguh sami, manik Nabi, ndeqn tao tetimbang. Siq kembeqn? Li azamatiha, siq berat. Nu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan saq araq leq jamaah niki selapuq pelungguh sami nggih. Saq telu macem niki jaq luar biase wah niki nggih. Jari wah kalah saq lain-lain lamun araq saq telu macem niki. Nah, maraq niki. Nah, jari saq pertame manik Nabi, as-saumu, yaitu puasa yang dilakukan dengan imanan wahtisab. Pelungguh sami puase semate-mate karena Allah. Pelungguh sami puase memelihara dan menjaga, nggih, daripada yang membatalkan pahala puase. No. Nah, niki jaq ndeqn tao tetimbang. As-saumu li, manik Allah Taala, wa ana ajzi bihi. Puase no, nggih, untukku dan aku yang akan memberi bala no. Jari, lamun malaekat ndeqn tao pire keluiq pahale dengan puase ndeqn tao. Juk Allah Taala doang saq wikan. Jari, sai-sai puase, nggih, pahale puase pelungguh sami niki, laguq puase imanan wahtisaban. Separo dengan demen puase, nggih, sin kembeq, sin puase, nggih, adeq saq teparan pacu puase. Kurangan niki. Mauq pahale laguq sekediq ndeq saq maraq karena laguq insyaallah deriki jaq leq majelis jamaah pelungguh sami saq wah puase jaq mule tulen badiq insyaallah karena nunasa? Karena Allah, karena Allah. Mase maq puase karena manusie niki, nggih. Nah, maraq niki. Separo araq puase kembeqn, adeq saq bau kurusan. Adeq saq bau kurus te mokoh. Wah, ie entan tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Atsyukuri mokoh nu, maraq base laut napi mokoh niki baras. Baras, sulit tekene ke baras, munilah. Ape jaq kene dengan ni mungkin ternyate mokoh kene baras niki nggih. Nah, maraq niki. Jadi, adeq saq semate-mate ndeq naraq tujuan lain puase niki hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jaq lemaq nggih, ndeq naq tetimbang pahale puase. Sengaq lamun naq tetimbang, langsung berat pahale, ndeq naraq ruen dose, timbangan dose. Nah, niki. Saq kedue, nggih, laguq giraq jaq puase pelungguh sami niki. Bulan Muharram sampun puase, ya, 10 Muharram, 9 Muharram. Alhamdulillah, kalah meno janji. Tiang masa liwat pakenget niki, ane wah liwat 10 Muharram, maraq niki nggih. Nah, mu lupaq niki. Nah, maraq niki wah saq liwat mute berarti tetap puase barang wali. Nah, eraq mudah-mudahan saq sehat nggih. Nah, maraq niki. Nah, jarin saq kedue manik Nabi, Was-sabru, dait sabar. Tulen, tetu sabar laguq. Nggih. Kembe suruq sabar? Nggih. Macem muni tekene siq semame, macem tante suruq siq semame sabar. Siq ndeq bani. Ndeq aran sabar nu, siq ndeq bani. Saq aran sabar nike nggih ade saq sai-sai kene tetep ndeq tiaq nontoq, ndeq tiaq bebales napi pun muni tekene siq dengan. Niki mun semamen kene ja tedun. Coba anak kene ja mu besiaq kencanaken. Nggih. Berarti ndeq sengaq kanak dengan taun. Yaq leset taun yaq siliq inaq omehnya ndeq tebani telawan sikap. Mun kanak kene ja ngomeh ngenyang. Nah, maraq niki jari saq aran sabar niki, tekene siq kanak, ya tekene siq semame, masih tetep sabar. No. Nggih. Kami melaleq pelinggih sami. Girang begejuh kance bije meno niki. Lamun tekene siq guru ja sabar, cawaq batur kene ja nontoq on terus. Nah, maraq niki. Jari saq aran sabar niki, nggih, taun tiaq bebales, mampu tiaq jawab, laguq ndeq ja sabar. Ape pun tekene siq dengan sabar. Nah, nike. Ya dait musibah mate semeton, sabar. Telang sampin ngomeh ngenyah. Ndeq no jari niki. Sengaq ndeq bau sekeq doang tata sabar, lain ndeq termasuk tiang ndeq tao sabar niki. Nggih. Papas saq ngaji ye sabar, papas saq lapah bare oleh-oleh ndare nasi mukuk ngomeh. Kembe ndeq aru ngomeh macem murid niki, nggih. Nah, niki jari masih berajah mudah saq sile remaq sirit ya tao berajah sabar. Muq sabar niki, nggih. Manik Deside Nabi ala arba'ati aujuhin, empat macem sabar niki. Saq pertame, sabrun alal maksiyah. Nah, sabrun alal musibah. Nah, niki sabar leq musibah. Sabrun alal musibati, nggih, sabar dait musibah niki adalah matsubatun, mauq pahale beleq. Setiap sabar dait yen telang harte sabar. Yen tutang ndeq tesaur sabar. Dene ngomeh. Nah, niki dene ngomeh mende niki. Uli lamun satu satan jaq teduk, lamun jutaan jaq jadi kami nenggi ngomeh. Nah, maraq niki. Jari uli nggih dendeq pokok saq dendeq napi ya salah bahase niki sampe tiaq mut iur kanggo. Nah, maraq niki nie berutang laguq dendeq sampe jadi ken macem tamaq bebase. Nah, niki jaq ndeq kanggo. Nggih, berarti ndeq sabar. Jari adeq saq jagaq, nggih, adeq tao sabar dait sengaq musibah aran masih niki aran napi rupa niki, ndeq tesaur niki. Nah, maraq niki laguq lamun naq wikan, nggih, basen ulama, hikmah pelungguh sami satu tutang, mun ndeq tesaur, lamun maq wikan jaq luar biase, ndeq masemel yaq pelungguh sami yaq ngomeh. Sengaq beleq laguq pahale pelungguh sami lemaq ie mauq. Ande matagih lemaq leq akhirat. Nggih. Mun ndeq naraq sinaqnya, berembe tanaq nyaur. Mun saq mate jauq kepeng niki. Mun ndaraq siq nyaur basen misal hawa beru, muq napi basen malaekat, bait pahalen pelungguh melain pahalen sembahyang. Nu. Ndeq cukup bait pahalen puase. Ndeq cukup malik siq nyaur lalo utang tie. Beronjoq berendek utang ngukur, tebait malik anin awah jari haji, tebait pahalen Manik. Mun ie jamu zong, ndaraq apa-apa. Jari. Ya. Nah, niki tergantung mbe engkah ngomeh. No, mbe engkah lamun ngomeh sampai mauq dose, sampai salaq base, ya, ndeq mauq tesaut. Sengaq tehitung kezaliman unit saq ngomeh niki berembe kebeleq kezaliman, kesalahan teleq nie malik. Nah, maraq niki. Lamun beleqan salaq teleq nie macem bilang jelot iur, bilang jelot omeh jaq burung memauq tesaut. Sengaq salaq beleqan kance kepeng satu tang niki. Nah, maraq niki. Nah, jari niki. Saq kedue niki napi baruq? Sabar. Saq ketelu kali sekeq niki, manik Deside Nabi, "Wal afwu anin nas." Dait selalu memberi maaf kepada orang lain. Jari naraq salaq dengan, nggih, yat maaf, maafan. Nah, niki araq kezaliman dengan niki leq tiang pelungguh sami, yat maaf, maafan. Sekalipun ndeq uwah bedait, sekalipun ndeq uwah lain, laguq at maafan andin araq saq. Nah, dengan saq telu macem sifat maraq baruq niki, manik Nabi, "Yunadi munadin yaumal ba'tsi." Lemaq jelo tiang pelungguh sami tebangkit eleq alam akhirat, wah saq kiamat, nggih. Kiamat muq demen wah selapuq manusie niki mati, dunie niki wah tegolong maraq buku, maraq serbet, wah tekompel-kampel, nggih. Muq tiupan malaikat Israfil, nggih, tiupan saq kedue niki muq nyergot masing-masing pelungguh sami mbe taoq tekuburan lemaq. Saq tekuburan leq Mendo, nyergot leq Mendo. Saq tekuburan leq Jago, nyergot leq Jago. Saq tekuburan leq Praya, nyergot leq Praya. No, muq demen nyergot, dateng suare lamun araq telu sifat niki. Sabar, atau pemaaf, atau puase saq solah. Nah, maraq niki. "Ainal ladzina ajrahum 'ala Allah?" Mbe lain dengan saq yaq tebales langsung isiq Deside Allah Ta'ala. "Fayaqumus shaimu was-sabirun wal 'afuna 'anin nas." Nah, niki, maka berdirilah dengan saq wah kena entan puase, dengan saq wah girang maafan semeton jari ndeq naraq baitan yaq dendem milik dengan, dait dengan saq girang, napi paniki, sabar leq dunie niki tuwis. Sai empun tepanggil isiq Deside Allah, dalam arti tican keistimewaan. Sengaq lamun ndaraq amal ibadah saq istimewa tiang pelungguh sami, deme tuwis leq kubur niki, tarik masing-masing tiang pelungguh sami boyaq kelompok saq kance tuah bareng leq dunie. Nah, niki. Jari nane magirang ngaji maraq niki, lemaq memboyaq Pak Jano. Pak Jano malik boyaq Tuan Guru Supar, Tuan Guru Supar malik boyaq Tuan Guru Sawan Pesilaq niki. Ie kance keleq dunie, mbe telaiq, mbe taoq padang mahsyar tu. Nah, misal pelungguh sami lumbar jok Mekah, lalu lumbar umrah. Mbe ape kadu kapal taek, ape kadu montor, lalu jok bandar. Nah, niki. Laguq lamun dengan saq araq telu macem baruq niki, wah tekican keistimewaan tejemput isiq malaekat, ndeq susah no. Laguq ie sekat niki, paran diriq sabar, laguq paran diriq ini. Paran diriq pemaaf, laguq paran diriq ine. No. Papah sahabat jaq apa, papah dengan jaq kejadi kau kait tiuni ine. Dendeq pandang dengan dijage. Dendeq pandang hai-hain lamun taq maafan dengan at maaf. No. Niki separuh mun batur jaq maaf, mun dengan jaq kejadi kejadi tiuni ine. Nah, maraq niki. Jadi sai-sai yaq maafan. Nah, maraq niki. Nah, jadi nggih, adeq saq tetu-tetu bedoe sifat saq telu macem. Pemaaf, sabar, dait puase. Nah, maraq niki. Jadi nggih, yaq berajar, yaq berajar. Uli ndeq bau 100%, mane-mane araq sifat pemaaf sebagian, sifat sabar, dait sifat napi saq pacu puase karena Allah. Insya Allah. Mudah-mudahan dendeq taq mauq eleq dalem, misal eleq dalem mane tekadu bis tejemput isiq malaikat, mane-mane eleq duah bae pokok saq milu nggih. Nah, maraq niki misal jok Mekah. Uli kapal napi-napi, timan kapal bawaq, ya araq masih pokok saq jok Mekah. Dendeq saq ngelening manusie niki ngelih. Demen tuah boyaq guru juru, boyaq nabi, Nabi Adam teboyaq ndeq tao tolong nani. Nabi Musa, Nabi Nuh ndeq tao tolong. Muq pire tetep berat kance Nabi Muhammad. Ie tatiaq teiraq terus isiq Deside Nabi. Nah, maraq niki. Jadi lamun araq telu macem sifat niki jawab istimewa. Ndeq miaq susah lemaq jelo kiamat. Mudah-mudahan nggih, jari tiang pelungguh sami berajah ngiring sabar nggih. Mbe tetep berajah sabar? Pertame berajah sabar eleq keluarge. Nah, niki. Kedue, berajah sabar setiap tiaq ngiring ibadah. Nah, maraq niki adeq tenaq sembahyang, tenaq zikir, milu. Nah, maraq niki dendeq seseparo, tenaq sembahyang, milu. Demen tenaq zikir ngero. Jadi nie tetep ndeq sabar niki, ie tetep ndeq sabar niki. Campur separo ustaz maraq niki. Mun nie bebekeq ge, wah, zikir, apa saq nie tebekeq mun nyedin. Di misal minggu assalamualaikum mun nyedin. Nah, maraq niki. Jadi ndeq jaq salaq niki laguq cume ndeq sabar. Niki ndeq sabar jari. Nah, maraq niki nggih. Jadi sai-sai bekeq tiaq sabar milu, zikir, bedoe amin base maraq niki. Mun niki demen ndeq suruh bedoe ndeq mele ngamin, ie saq salaq. Jari niki ndeq tao sabar. Nah, maraq niki nah jari nggih masih lueq kekurangan leq tiang pelungguh sami niki nggih. Ie yat ngiring kerisaq, ie surun bemanik Deside Allah Subhanahu wa Taala, "Wal asri innal insana lafi khusr." Demi waktu, jelo malem, kelemaq kebian, saq tejariang siq Allah Subhanahu nu. Sai-sai mate, sai-sai irup lahir, ndeqne berubah, demen dateng kelemaq, tewoq je nu. Demen bian serep je, demen kemalem peteng. Manusie niki tetep rugi lamun ie ndeq kerisaq di, "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat," kecuali dengan saq girang beramal, pacu tekun taat. Dendeq sawat pacu, wah tendeq pacu. Khairul a'mali, nggih, adwamuha, manik Nabi. Paling solah ande maq beramal, pelungguh sami zikir, bace selawat, bace tasbih, bace ratib maraq baruq niki nggih, adwamuha, ade saq tetep. Timaq sekali seminggu laguq te, niki bilang jelo laguq demen lemaq sebulan mungkah, setaun lemaq, 2 taun malik taun mili. Nah, sekali seminggu laguq te, tetep, apalagi naq bau bilang jelo malik. Wa in qalla, sekalipun sekediq. Dendeq lueq laloq laguq te. Alhamdulillah, niki jawara leq pelungguh sami. Tetep ngiring sembahyang tasbih niki. Tetep niki. Kembe base mun tebeke. Mase ndeq tao lamun mane tebeke leq gedeng niki? Ya. No, ie wani ngabot jari niki meriq tebeke ndeq sembahyang tasbih. Mule ie tebeke, ndeq tebeke araq waktu beleq gede, molah, ndeq repot sembahyang tasbih. Araq empat rekaat, empat rekaat niki leq gede. Nah, ya. Aneh, kembeq embas ini telai kan kekerem niki. Napi mung semua niki artine ditolak niki? Oh. Eleq tasbih pertame 15, ruku, iktidal, sujud 10, 10 doang niki. Enggak, niki kecang anjeng doang, tan 15 niki. Nah, maraq niki. Nggih. Jadi, insyaallah lamun tuah tebeke tiang niki lelo, nggih. Wah beke napi de kali niki mangkin mesaq-mesaqan doang. Jadi, ite monyang saq ngamalan dait monyang saq mun dait tetenaq ndeq sembahyang tas. Nah, niki, mu ketua niki masih tetep isiq niki araq saq kejelo, araq saq kemalem gaweq niki, molah kemalem, kemalem, molah kejelo, kejelo, base niki. Nah, niki. Mulai maq dimin gawean mu bingung niki, beketuan lemaq, bermini. Nah, malik lemaq gawean mu, alhamdulillah, taun jari. Nah, maraq niki, misal pelungguh sami bedoe montor, mobil lemaq, mu berembe tamaq tunggal, mu tao nyopir. Nggih. Nah, niki jari berajah, nggih. Dendeq saq tetenaq doang, laguq berajah eleq gedeng pelungguh sami. Jari, alhamdulillah, niki wah termasuk istiqamah niki. Nah, maraq niki jarin, nggih, mudah-mudahan saq termasuk eleq dengan saq wa amilus sholihat, saq beramal niki jaq ndeq naq rugi. Ndeq naq rugi dengan saq beramal niki. Aran waye nang sombong yaq beramal. Yang sombong ngaji masih mauq pahale, base Imam Ghazali. Ar-riya'u la tuhbitul amala bi kulliyatihi. Riaq sombong ngaji beramal ngaser bace selawat ndeq betelang selapuq paha, cume sekediq. Laguq imbang saq ndeq mele ngaji. Momot, mecuq, ngeraos leq bale niki doang enggaq entan tao. Saya no, lalo ngaji timan paran-paran diriq paling ngaji engkah ku batur uni niki. Tetep bait aoqan niki, ajum mene, salaq ngajum, ajum niki nggih. Nah, mane, nggihan bae. Mule kuat ngaji nggih, base, imbang dengan saq ndeq ngaji niki. Sengaq insyaallah, basen ulama, mangkin araq contoh lain niki dengan ngaji, mele tepuji. Dengan ngaji mele tesanjung. Laguq siq sebab saq mukur ngaji, mukur ngaji mauq ilmu, muq lile jari. Sadar, akembe yaq mele tajum. Nah, niki. Mu masih pacuan dengan mase. Nah, enggaq anak poroq mele tajum isiq dengan. Nah, niki ngoneq-ngoneq berubah. Nah, niki laguq pokok saq maraq baruq niki, pokok saq tekun. Nah, maraq nike nggih. Nah, oleh sebab nike, leq ayat saq lainan manik-manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Setui jatin dengan saq tulen beriman. Apabila menyebut nama Allah, apabila ingat kepada Allah, wajilat qulubuhum, gemeter. Nah, niki. Jari, nggih, anu, napi paran niki nikmat demen aran sebut kalimat maraq baruq niki, demen la ilaha illallah, la ilaha illallah, ndeq tao nengkah. Mele nampuq doang siq. Nah, ie niki saq wah derajatul arifin, paran. Wah derajat saq wah sampai mencapai derajat no. Jari dengan saq ndeq mele engkah siq aneq sembahyang, anu abot nangkeh. Nah, niki. Jari inggal sembahyang, malik mele sembahyang dong loeqan batur jaq ndeqman mulai wah saq abot. Iran tangkah, oh, niki. Nah, nani tie jari imam, tenane tie jaq ngoneq. Sape taeng? Saq mule jaq demen wah sembahyang niki nggih merase nikmat. Nah, niki iye haq temaksud wajilat qulubuhum. Gemeter hati niki anak zikir milin tetep, anak sembahyang milin tetep sembah. Nu, dong niki separuh nambah, kemilin tetep nambah. Ade saru nyari, Pak, ari bakat nah. Ngerampek, kan milingkah ngerampek. Saq mule ibadah. Sengaq rezeki niki, nggih, basen manik Deside Nabi, nggih. Timaq maq paleq masih enggak naikah, timaq maq ndeq boyaqan masih yaq tedatengin isiq rezeki. Wah tebagi. Ye suruq dendeq, saq sampe ndeq ngaji, sampe ndeq ibadah, simaq lalo meken. Nah, maraq niki, saq mule dengan sugih timaq-timaq ndeq lo meken. Berusahe sekediq-kediq sugih, mauq piaq bale beti. Mun ie saq jangke bulan ke peken enggak namun sayur doang masih dinini sugih. Sengaq enggak ne kan tebagi, murugi jari ndeq pacu jangi. Nah, maraq niki. Laguq lamun pacu, nggih. Nah, maraq niki, yat meken solah. Nah, ndeq maq meken masih solah. Lamun dengan pacu niki. Sengaq wah masing-masing tekiriman tebagi rezeki isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maraq niki. Nah, oleh sebab nike, nggih, jadi, nah, niki Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, jadi, "Idza dzukirallahu," dengan saq tulen tui jati beriman niki, wajilat qulubuhum. "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu," demen tebacean ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah maupun Al-Qur'anul Karim, zadathum iman, bertambah keimanan. Ande naq ngaji, ndeq mele kah ngaji. Ie maraq sahabat lain niki. Kembeq ya Rasulullah mukiring niki maraq leq julu taoq surge. Ie siq sahabat niki. Maraq idap leq muri taoq nerake, siq takut nerake. Ndeq bani yaq, napi? Yaq ngeraos-raos saq ndeq keruan base niki. Laguq kembe demen kuah bilin, ya Rasulullah, oleq jok bale. Enget jok anak jari, apalagi enget jok senine saq nyamut nyepel isiq niki wah. Demen sembahyang, wah nonangen isiq niki nggih. Napi manik Deside Nabi? Nggih. Ande miaq maraq entam saq eleq deket. Ie entam miaq tepeng angen ojok Allah Ta'ala. Nggih. Lasafahakumul malaikatu. Niscaye selapuq malaekat yaq turun besalam. Yaq turun besalam. Nah, maraq niki laguq ie entan sipat manusie. Mun deket guru, nje wah kepacu nine gamaq. Nggih, laguq bareh leq muri, jamu bareh mun lekaq jilbab, bebus, bulu tutu lain. Separuh ndeq pelinggih nike, nggih. Nah, ie entan jari manusie, manik wah pacu, wah engat, wah lupaq. Nah, ie no entan tejariang bede dait dengan saq jari, bede dait dengan saq jari wali, wah nie, wah tepelihara aten angen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tiang pelungguh sami jaq misal sampi masih napi, masih ronggaq lalo baru. Disuruh nyerompang-rompang jari nggih. Nah, maraq niki. Nah, jari nggih, ie perlu jagaan, perhatian nggih. Laguq insyaallah maraq manik Nabi nggih, "Al mar'u ma'a man ahabba ilaihi yaumal qiyamah." Seseorang itu insyaallah akan bersama yang ia cintai, nggih, eleq dunie niki lamun girang kance dengan pacu, kance ustaz, kance dengan alim, insyaallah ie yaq kance bareng lemaq eleq akhir. Wa illam ya'mal bi amalihim, sekalipun ndeq pade pegawean. Dengan saq jari ustaz, dengan saq jari guru, dengan saq alim niki enggaq purun sembahyang kemalem, pelungguh sami yang keroh koni. Laguq lemaq yang tepebah, ie manik Nabi, sekalipun ie ndeq nu, juli mun pacu jaq nyerang, naq boyaq dengan alim, ie boyaq masih wah seneng bahagie lemaq leq akhirat. Laguq sengaq saq ndeq alim, sengaq saq ndeq pade pegawean, laguq sengaq saq cinte, sengaq saq girang kance dengan pacu saleh, ie kance naq tebareng lemaq eleq akhir. no. Lamun leq dunie demen kance maling, demen kance saq nganggur-nganggur, ndeq mele lalo ngaji, ngeraos-raos leq teras, leq sedi rurung, ie kancen bareng lemaq leq akhir no. Sengaq lueq dengan niki. Timaq pengajian masih nie sadun nganggur leq sedin no. Sadun nganggur leq teras niki tengero kait dait na lalo ngaji pir lalo. Rurung jangke 2 jam dini pendak. Nggih. Padahal mun ngaji bareh wah mulai ton dateng. Wah mula laguq basen malaekat napi kelaporan ojok Deside, ya Allah, sekeq endo jaq. Wah motoq-motoq ton dateng. Berembe lalo pahale? Pade kebeng pahale manik, ndeq naq rugi. Nah, pokok sawah dateng. Apalagi saq bejulun dateng deriki jaq luar biase. Nggih. Yang momot-momot niki masih maraq pahale ngaji. No. Ie kelebihan saq aru dateng. Nah, jari nggih. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala selanjut niki dengan saq beriman niki, "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Nah, lamun tuah ngaji, lamun tuah berajah care sembahyang, lamun tuah berajah saq halal haram gawean, serah ojok Deside Allah. Ie aran dengan tawakal. Dendeq saq ndeq tuah ngaji, wah aneh, kedoan Allah Taala terimaq, ndeq terimaq, unin wah ngaji. Sembahyang ndeqman kena. Usahe ndeqman solah, ndeq tao aran halal haram, berbicara, berusaha, bedagang saq solah. Nah, niki jari ie saq tawakal. Apa niki tawakal? Tawakal, nah, saq aran tawakal niki adeq saq berajah juluq, ngaji juluq, baruq serah ojok, wah ngaji berajah care sembahyang, wah ngaji berajah care berusahe, wah ngaji berajah care bekeluarge. Nah, mun ie kekurangan niki jaq tentu araq leq tiang pelungguh sami. Kekurangan niki yaq serah ojok Deside Allah. Nah, mudah-mudahan saq tampunan leq kekurangan-kekurangan. Jamaah senamian rahimakumullah. Oleh sebab nike, nggih,